Isizathu sokufakwa isikhalazo apha phansi komcimbi wengoma esesayicula ngelixesha kumatshwa e-East London kuGompo nge-30 kaMarch 2026. Le ngoma yingoma enokwenza namatshangani. Thina ke sikhula kumane kuthethwa ngakuba ngamatshangani, but apha ekukhuleni saze sachazela into bingathi eligama lisahlali kamnandi ncam. Bona bangamatsonga abayo matshangani. So hayi ke ndithe into khona ndiyiva nje ndamane ndiyithatha pha ndiyibeka pha, but ndabona kwi-comment section babantu bayarhalela ukuva amavo wam athini. In short, ngoba thina safundiswa into yoba xa umntu umnyathele wathi ichu uvele utsho uthi ikomeleni, kombela kuribareliwa yibani ubangwe ikomeleni ayidlishele bafethu. So in case bakhona bangevanga nje, in short sithi sicela uxolo, zizininzi gqithi imfazo esijongene nazo. Asikwazi into yoba sibe sizakhavula nasilwa sodwa. Le imfazo esijongene nayo idinga into yoba masibumbaneni ngoba singabantu abanye yona, and because ngoku le nto iza kwenza into yoba kuthi sokuthiwa tsiwu masikhawulezeni siyovela umzekelo kwicala laseLimpopo kube khona labugingxigingxi laa nto basivani. Hayi bafethu, enye inhloso yabo bona yinto yoba nje masisoloko nini kuthiwe nje hayi asifani, because ba-aware into yoba xa singavani hey bafethu inintsi into engenzeka. Ikhona nje ingozi abayosabelayo bona, because siyeva into yoba okholeni bafaka izikhalazo zoba hayi bona bangamatshangani kutheni kuzaculwa ngabo ngapha ngopapa penipeni, nabo bafaka nje izikhalazo zoba babona ingathi badelelekile. Bafethu ibingayondelelo ncam yona laa nto from where I was sitting mna okanye from where we were coming from, ngoba yona ifana thina nje amaXhosa sike siqhulane nje sodwa uve amaXhosa ngezantsi ecula ngamaXhosa ngaphezulu into yoba phofu sithetha ngamaXhosa amadoda ke besithi abangezantsi asusubethwa ngamakhwenkwa ngezantsi bethetha ngoba berefera emaXhoseni angamadoda, but ubone nje into yoba yinto nje nokwenza nje nokuqulana nje ukuba nje creative. I don't honestly think yona it was meant to offend anyone, but now that siyarealize siyabona into yoba bakhona abava kabuhlungu, bakhona bathi inendelelo laa nto, sithi haya idlishiyele ikomeleni yiba nobangwe. I'm listening to a song that says Shangani Suke Endleleni. What is that? I'm Shangani and I was offended. And there's a gentleman from Giyani who was beat up there who could not speak Zulu, and they kind of beat him up because he didn't have the accent for Zulu. They don't understand Amashangan. We are just now turning this whole thing into a tribal thing and into a purity test as well. I mean, that pissed me off over the weekend, to be honest. I thought I might add that in there as well. Shangani Eastern Cape. The Shangani name nikhuluma ngayo wena swine nongizwa ngazo yini. Every time awuvula umlomo iShangani, kanti waqabana nobaba wakho eMshangani. That's why every time you are singing about Shangani. Thina maShangani silungile. We need peace. We want to unite each other. Nina nisacula ngamaShangani, kodwa ningangani zamaShangani. Why ningaculi ngamaNigeria ngoba you went to Eastern Cape, not amaShangani?